Dak barubah-rubah kampuang iko dulu. Tu Panjul. Jul. Eh, Pak Jorong. Eh, sehat? Alhamdulillah, Pak Jorong, Pak. Lai sakik-sakik ah? Alhamdulillah, bilo pulang? Baru 2 hari patang, Pak Jorong. Di ma Panjul karajo, di apo, di rantau? Tapi den di lawik. Iyo, kecek urang rancak karajo Panjul. Alhamdulillah, Pak Jorong. Lawik manga, gabok kapa? Indak. Manga? Di migas. Oh, nan di apo lawik apo minyak tu? Ah, iyo tu. Rancak karajo tu deh. Alhamdulillah, Pak Jorong, alhamdulillah. Tapi den bagi lapangan. Oh, di lapangan dak baa deh. Kok lai karajo kan dak baa deh. Jadi bagi lapangan, masuak gang inyak, kalua gang inyak tu ah. Ah, tu. Iyo. Manjojo minyak, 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 minyak. Ah, tu ah. Iyolah, iyo, Jul. Sajak bilo lah BUMN ko marekrut urang manjua minyak kaliling tu? Awak Pak Jorong, kicuah se Panjul, iyo.